Nej puas tseem noj qab nyob zoo na cov me phooj ywg thiab cov phooj ywg tas kuv? Ua cas ob peb hnub no peb caug tas no no luaj li tsis muaj khub zoo li yus no ces tau tiv no ib hmo ib hmo tsis muaj tus los puag pw ces no dhau lawm thiab yus los laus thiab. Ub txwv los ntev tsis muaj neeg nyiam yus ces tiam no ces yus tau nrog laus li no xwb lauj, ua cas lawm. Kuv los teb tus txiv ntxawm no khiv na, nws hais tias ob peb no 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 los kuj yeej no no kawg no peb caug tag ces yuav tsum no, ho yog tsis muaj khub ces yeej kawg tau tiv no li nws thiab. Pw los ib pw ib leeg xwb kuj no no kawg nkaus li thiab. Yog vim li cas tus txiv ntxawm no nws ho nyob laus luaj li? Thov koj pab teb kuv hoj txiv ntxawm, ua cas koj laus luaj koj tsis tau mus yuav poj niam los puag pw? Me tub, kuv mam teb koj, koj hais tias cas kuv laus luaj es kuv tsis yuav poj niam los puag pw tej sov, kuv mam qhia koj nawb. Cov puag thaum ub peb txom txom nyem, thaum ntawd kuv tseem hluas li nej, kuv mus tham hluas nkauj los hluas nkauj tsis kam tham kuv es kuv thiaj li txiav txim siab tias xyov yus puas muaj nyiaj lawm es lam nyob nrog laus li no ib ntus seb yuav zoo cas, tiam sis tsam no kuv twb laus lawm, kuv muaj 50 xyoo lawm, kuv tsis tau muaj poj muaj sev es kuv thiaj li kho kho siab txog caij ntuj no es kuv thiaj li seev seev xwb mas me tub. Tus txiv ntxawm na, koj hais tias puag thaum ub neb neeg txom txom nyem li, tiam sis tsis ua cas, tam sim no koj twb laus laus muaj 50 xyoo koj tsis tau yuav poj niam li, vim yog ntshe neb neeg tseem txom nyem es koj thiaj tsis tau yuav xwb. Tsis ua cas, maj mam nrhiav, nyob tau ib tug poj nrauj, tsis tau nkauj xwb lawm tiam sis tau poj nrauj mas tseem tau kawg. Txhob txhawj txiv ntxawm, poj nrauj tseem muaj coob os. Yog tias koj nrhiav nkauj xwb ntshe nkauj xwb yuav tsis kam yuav koj lawm, vim yog koj laus dhau lawm, koj muaj 50 xyoo lawm na. Maj mam nrhiav poj nrauj lawm xwb os, poj nrauj mas kam kawg los. Me tub, koj yog los mas, ces txiv ntxawm mam li mus nrhiav ib tug poj nrauj li koj ua tub hais seb puas tau los puag pw tau caij ntuj no no, es txiv ntxawm mam li mus nrhiav los, es txiv ntxawm mam li mus nrhiav seb puas tau ib tug poj nrauj, txawm tias tsis tau nkauj xwb lawm los tsuas tau poj nrauj los, es ua koj tsaug me tub, ua koj tseem qhia koj siab dawb paug rau kuv, es kuv twb xav tias ntshe xyov kuv puas yuav muaj poj niam lawm, tiam sis koj twb qhia li koj lawm ces txiv ntxawm mam li mus nrhiav los. Es koj txhob li txiv ntxawm lawm nawb, koj tsum tau pais nrhiav poj nrhiav sev thiab los txhob nyob laus txiv ntxawm os nawb, yog koj tau yuav poj niam na. Txiv ntxawm, koj kuj teb rau kuv hais tias koj kuj mam li yuav nrhiav poj niam yuav, tiam sis nrhiav poj nrauj xwb, koj tsis nrhiav nkauj xwb lawm vim yog tias koj laus laus lawm. Koj tsum nrhiav poj nrauj xwb, poj nrauj thiaj kam yuav koj na. Yog tias koj nrhiav nkauj xwb ces ntshe nkauj xwb yuav tsis kam yuav koj lawm, tiam sis tsis ua cas, txiv ntxawm, koj mam maj mam nrhiav kom tau ib tug haum koj siab xwb os. Nyob koj lub neej los tsis yog peb lub neej, koj lub neej xwb, koj mam nrhiav na, tau tus zoo cas lam yuav los tsuas poj nrauj xwb os. Yog li ntawd, kuv coj nej mus noog txiv ntxawm lub npe seb txiv ntxawm lub npe hu cas. Yog li ntawd txiv ntxawm koj npe hu li cas? Cov phooj ywg uas lawv xav paub koj npe tiag tiag seb lub npe hu li cas no, yog li ntawd koj qhia rau peb paub thiab yom. Me tub, yog tias nej xav paub kuv npe tiag tiag, peb cov phooj ywg uas nej xav paub kuv npe tiag tiag, kuv mam li qhia rau nej, kuv npe hu tiag tiag hu Ntxoov Tuam no. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau nej os, nej tseem pab tiv tam kuv thiab pab nias like nias share kuv thiab. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no nws kuj qhia nws lub npe pub rau peb paub lawm ces peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg uas tseem saib kuv khiv movie kab tus no thaum pib txog thaum xaus thiab. Thov kom nej tsuas muaj yeej, ua dab tsi los kom tau dab tsi raws siab xav, thiab ua tsaug ntau rau cov pab txhawb nqa kuv khib no.